En Advance queremos proteger la salud de tu perro y de tu gato. Por eso hemos creado la gama Weight Balance, la dieta que ayuda a reducir y mantener el peso en perros y gatos. El sobrepeso afecta a un gran número de perros y gatos. Los estudios científicos concluyen que la microbiota intestinal juega un papel fundamental en el control del peso. La microbiota es el conjunto de microorganismos que viven en el aparato digestivo y es distinto entre los animales obesos y los animales delgados. Advanced Weight Balance ha realizado estudios que demuestran el cambio de la microbiota intestinal en perros y gatos obesos, aumentando su riqueza y diversidad y favoreciendo que la composición de la microbiota se asemeje más a la asociada a animales con una condición corporal óptima, ayudándole así no solo a reducir su peso, sino también a mantener su peso ideal en el tiempo. La fórmula única de Advanced Weight Balance ayuda a cambiar la microbiota del animal gracias a un alto contenido en fibras vegetales con propiedades prebióticas y efecto saciante, un alto contenido en proteína para una pérdida de peso saludable y el mantenimiento de la masa muscular, y con bajo contenido en grasa y con L-carnitina para favorecer la pérdida de peso. La fórmula de Advanced Weight Balance ha sido desarrollada y está avalada por expertos veterinarios que confirman su eficacia. El 94% de los perros perdieron peso en 2 meses y la grasa corporal se redujo un 44% a los 3 meses. El 83% de los gatos perdieron peso en 3 meses y en ese mismo periodo la grasa corporal se redujo en un 23%. Los beneficios de la alimentación Weight Balance son evidentes. Cambian la microbiota, pérdida de peso y grasa corporal y mantenimiento del peso ideal, además de ser un alimento altamente palatable. Además, hemos mejorado nuestras recetas Advanced Weight Balance, incluyendo Active Defense con prebióticos, fibra e inmunoglobulinas activas, ayudando a las defensas de los perros y gatos a través de una microbiota sana. Descubre la solución Advanced Weight Balance para perros y gatos con sobrepeso de Advanced Veterinary Diets.